Hello guys, it's your girl, the Queen Talk Show. Abeg, una help me share this video. Make e go meet Ola Koko. Ola Koko, I give you now till 3 o'clock. Make you come outside, come apologize to my mom. Wey you don dey humiliate, dey insult, dey talk different different lie for her head. Wetin I give you? I give you now till 3 o'clock. If you say you no come out, I no go force you. But e go pain me for your family wey go involve for this saga. In case you need to know, your family people don dey call me since, wey I don paste their name outside. Okay, I don paste their name outside since yesterday. And they don dey call me, dey beg me to let go of their name because they say you be nuisance. They say you be taboo. In short, nothing wey they no talk. Wasota boy, Ola Koko, your history don land. If you no come apologize, no be by force. I no even beg you to. I go even like make you no come apologize because your story is about to land. You see that your mama wey dey lay egg like fowl so, door to doorstep, door to doorstep. You know the way she take born am now. Your pa marry four woman, right? Four women, na your pa marry. You are from Wasota. You get brother wey dem dey call Oliver. A lot, a lot, a lot, a lot, a lot. That your brother sef na Shentro. You get sister wey dem dey call, is it Happy, abi which name I even? Now, that your brother so, wey dem dey call Osamede. You get sister wey dem dey call Glory. You get Oliver. A lot more. Now I'm giving you now till 3 o'clock. I no beg you make you come out because you are a foolish boy and a useless one at that. And no be only you, your mama wey be ashe we we we. No be only you she even born. Your mama first born for another place. E come born for another place. E come, in short, that adultery, so abomination na una family na e dey. So I'm giving you now till 3. If you no come apologize to my mom, watch me useless lies your full family, and it's a promise. Oye Wasota. Nuhiana Sota we life you were na no soon. Watch out, okay?